Oke. Terima kasih rakan sahabat yang menghimpun dalam room evaluasi 80 thon kolonialisme Republik Indonesia di Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman daimaini ala habibillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Pertama pun, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi, dan tapeumulia cit keu rakan sahabat nyang ka hadir bak room nyoe, dalam hal khusus isu semasa yang terjadi di tanoh-tanoh Nusantara nyoe, di antara laén kebiadaban kolonialisme Republik Indonesia dari Sabang sampai Papua. Untuk tatamong dalam acara, na Teungku Agam Atallah di sinoe, watée dan teumpat kamoe peusilakan. Göt, alhamdulillah, kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Phon ilée syukur tapujoe keu Rabbi Ilahi teuh. Nibak malam nyoe geutanyoe ka geubeusaboh lom dalam komal nyoe. Luar biasa bunoe, dengan karena izin Allah, walaupun diskusi nyoe kadang na nyang meuarah atau hana, nyan biasa lôn kalon. Na nyang seunang, na hana, na nyang pro, na hana, biasa. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe peutrok keu pangulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah beserta keluarga dan sahabat nyang ka lheueh geupeujuang bak geusyiar Islam, sehingga geutanyoe nyoe ka meuadab, ka berakhlakul karimah, dengan pola-pola Islam, tamudeb dan tameumaté dengan Islam, khusus jih di tanoh Aceh nyan. Doa saban sari geutanyoe peutrok keu pangulée geutanyoe nyang ka lheueh geupeujuang di tanoh ié geutanyoe Aceh nyang luar biasa uroe nyoe mantong sisa-sisa daripada VOC Belanda nyang uroe nyoe ateueh nan VOC Indonesia. Nyoe sigoe sapo ureuëng droeneuh neupeutrok Fatihah, semoga para syuhada geutanyoe peumeuteumé pahala syahid dan syurga. Dan di geutanyoe nyang tinggai nyoe pih beuistiqamah dan beujeuet keu ureuëng nyang teurimong amanah. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila dzatin Nabi Mustafa Rasulullah wa ala alihi washabihi. Al khusus para syuhada bangsa Aceh fisabilillah Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang lôn peumulia Teungku host dan syedara lôn, gurée lôn, seunasib dan seupeujuangan pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya nyoe. Seumoga Allah bri saboh keuyakinan bagi bansa Aceh, supaya bék na lé bansa murka blah di laôt, dijak hina geutanyoe, dijak prang geutanyoe, dijak rampok harta benda geutanyoe. Jadi, lôn deungoe bunoe diskusi di ateueh, mantong na cit syedara geutanyoe mantong kureueng yakin geuh keu neugara Islam Aceh nyan. Mantong kureueng yakin arti jih golom peunoh keuyakinan geuh nyan, kareuna nyoe dilatar belakangi oleh keuyakinan-keuyakinan baru nyang dirusak melalui doktrin-doktrin Pancasila. Peu kheueh lewat sikula umum, peu kheueh lewat pemantapan ideologi, nyang ideologi Pancasila, peu kheueh melalui dayah, dan ataupun melalui seminar-seminar di tingkat elit. Jadi, lheueh takalon, resistensi perlawanan perjuangan bangsa Aceh. Uroe nyoe na saboh propaganda secara terang-terangan oleh kelompok bandit Helsinki. walaupun jih ureuëng bulek, ureuëng kulét putéh, jih salah sidroe agen nyang dihina pelanggaran HAM di Aceh, nyang dihina tahanan politik bansa Aceh, nyang dihina tentang crime against humanity, penindasan terhadap nilai-nilai kemanusiaan, yang oleh dunia internasional mantong nyan hanjeuet dibiarkan kebiadaban, pembunuhan dan genosida yang dilakukan ateueh nan negara Indonesia di Aceh. Ada kelompok yang peugét seminar baroesa ikheun international conference, nyan awaknyan dicoba dipeudeuh supaya awaknyan mantong eksis dengan MoU nyan. Padahai syahana lé. Yang cukup sakét, penderitaan bansa Aceh geumudeb ateueh penipuan, ateueh pembohongan para elit yang memanfaatkan situasi dan kondisi dan dikondisikan lom. Sehingga ureuëng Aceh nyan, karena na kelompok sebahagian ubit that kelompok nyan, tapi mempengaruhi geopolitik Aceh dan nasional Indonesia. Makna jih, ketika kekuatan bansa Aceh untuk geupeugét perlawanan, kon dalam kategori prang, tapi nyang peugét prang na kheueh bansa luwa, itamong keunan nyang uroe nyan geukheun neokolonialisme Indonesia, penjajah Indonesia. Dengan hana disadari oleh kelompok elit-elit di Aceh, peu kheueh elit politik, peu kheueh intelektual di kampus, akademisi, peu kheueh intelektual spiritual di dayah, menjadi saboh catatan sejarah bahwa selama 80 thon, mamandum elit-elit, arti jih elit politik, elit spiritual, elit dari akademisi, peu kheueh dari intelektual spiritual dan dari dayah, peu kheueh intelektual akademisi dari kampus, nyoe jeuet takalon hana lé perlawanan. Nyang meulawan uroe nyoe cit tok bansa Aceh asli nyang sadar akan hidayah Allah, rahasia Allah. Jadi, kemunafikan yang dipertontonkan, yang dipeudeuh oleh intelektual nyang uroe nyoe nyang hana patut tajak seumah, hana patut tajak peumulia, hana patut tajak junjung tinggi, uroe nyoe ka peureulée beujeuet keu catatan dan mindset bansa Aceh bék lé ata nyan dan bék meuulang lé ata nyan, sehingga ureuëng nyan bék tajak peukeuramat memang meunyoe beunda hanjeuet tapeukeramat. Sabab hana dipeuyum droe keupeue taboh yum. Nyan saboh. Keudua, hana mungken tabi keumuliaan keu ureuëng lagée nyan keutika jih hana jitu'oh teurimong keumuliaan nyan dan jih hana jicok tanggong jaweueb. Arti jih hana jitem lawan. Meunyoe peukara khusyuk tawadhu, di dalam masjid uroe Jumat mamandum bansa Aceh nyan sujud keupada Allah, geudeungoe khutbah, geudeungoe peurintah Allah, teutapi di luwa nyan ureuëng Aceh han geutem lé lawan keubiadaban nyang geukheun nanggroe barô Indonesia nyan atau sistem jih. Nyoe teubukti keu 80 thon, Teungku. Kiban cara tabuktikan lom? Di rumoh sikula, di kampus, di kanto, peu kheueh kanto pemerintahan, peu kheueh kanto parlemen, atau ikheun DPRK, DPRA, nyoe awaknyan dalam 24 jeuem meusimeunét pih tan dipeugét perlawanan. Hanya sebatas menjalankan perintah tatib, tata tertib, protokoler, atau ikheun prosedur, atau ikheun KSO, atau ikheun OP, depan OP kan, operational procedure, atau ikheun SOP, Standard Operational Procedure from dari Indonesia. Jadi, peue teuma makna aneuk geutanyoe tapeusikula manyang-manyang? Ternyata ujong-ujong lam utak jih cita-cita beujeuet keu lamiet Jawa. Kan reugoe kan? Masa tanyoe ureuëng po nanggroe, geutanyoe raja, geutanyoe putroe meunyoe ureuëng inong, hai putra-putri. Putroe teuh, si putroe dah hai kan? Kan, hai calon-calon pahlawan. Ujong-ujong nyang meuraheueng pangkat bak bansa blah di laôt nyang dipeurupah droe uroe nyoe ureuëng po peurintah. Hai pemerintah ngon po peurintah di jih. Meunan cit di dayah. Nyoe lôn peugah keu umum lôn, hana lôn seubut nan bèk sa dipelintir. Di dayah 80 thon ka dibeuet di bawah kekuasaan Indonesia, hana mindset untuk mengembalikan negara Islam nyan ataupun untuk tapeudong keuhai huköm Allah nyan. Jadi, ketika na uroe nyoe ureuëng sakét atau geukheun lutong tapeusôk bajèe, atau bu watée tapeusôk bajée, hana jiteumé pajoh eumpeuen jih, watée tapeusôk bajée jai jih, tumbon jih. Watée ka lheueh sôk bajée jai jih pijuet. Pakon? Hana jiteumé pajoh eumpeuen, karena gadoh giti-giti bajée jai. Na utai, boh pisang putéh, ha, boh rambot gob, bukan beurambot masak, beurambot pateun. Ha, aneuëk boh pisang wak gob, boh pisang nyoe, boh pisang jih. Peu kheueh bansa Aceh uroe nyoe ka jeuet keu lutông Jawa? Peu kheueh bansa Aceh uroe nyoe ka jeuet keu bue Jawa? Lôn hana lôn peugah keu ureuëng beuh. Nyoe analogi dalam pemaparan saboh narasi. Karena le that pendakwah di Aceh. Tapi nyang geuceurita nyan teuntang lucu-lucu. Tujuan untuk merdeka hantom geupeugah ureuëng nyan. Na jak peugah seujarah Nabi ka lheueh tabeuet tanyoe kan. Jak peugah pakiban Nabi Ibrahim geuseumeulih Nabi Ismail, pakiban Ismail bertindak sebagai aneuk nyang patuh, pakiban nyoe, pakiban jih. Tetapi nyang di sampéng rumoh teuh, nyang toe keucamatan inan pembunuh, inan koramil, inan polisi hana tom geupeugah. Nyan penjajah nyang wajéb tapicrok hana ada nyan. Nyoe huköm Islam harôh bék tabeuet saja, huköm nyoe harôh tategakkan. Hana ada nyan. Meunyoe na, ka lahé lah mujahid-mujahidin fisabilillah di Aceh. Karena tempat dayah nyan mencipta, geucetak mujahidin. Lagée buet awak Hamas. Karena di rumoh sikula umum, peu kheueh di universitas, nyan dicetak jih pegawai-pegawai sipa-i. Karena banmandum dari universitas, banmandum dari SMA, SMP nyan, watée ka tamat sikula, jeuet keu pegawai sipa-i, jeuet keu bupati, jeuet keu ureuëng keureuja bak dokto, macam-macam kan? Pakon sampai 80 thon uroe nyoe nyan teujadi? Na ipeugah evaluasi ada nyan? Na ipeugah introspeksi? Na ipeugah konsolidasi? Bék uroe nyoe geujak seurang geutanyoe nyang buka kotak Pandora nyang seulama nyoe diseubek ék mie Jawa. Gobnyan ék mie nyan ka geuanggap coklat uroe nyoe. Hana idong geuh pih hana rasa lé kan? Hana meurasa ék mie lé bak idong. Hai ka tiep uroe inan buet. Lagée ceurita sidroe ureuëng kawai peukheun teumpat disimpan-simpan manyét keunan. Dong ka simpan-simpan manyét. Jadi ureuëng nyang jaga peukheun teumpat disimpan manyét, ureuëng laén seudeh iklik ubé-ubé raya karena meuninggai ureuëng syik, meuninggai syedara deh. Watée tacok manyét rumoh sakét, ureuëng nyan biasa mantong. Ka biasa sabab ka santai geuh. Hana lé rasa seudeh bak gobnyan. Hana rasa iba bak gobnyan. Karena ka tiep uroe nyang geuhadapi. Meunan cit uroe nyoe bansa Aceh. Hah? Jadi kesedihan, kepedihan, penderitaan bansa Aceh nyang ka meutem paneng uroe nyoe, hana lé geurasa sabab ka mandum ureuëng Aceh nyang ka saban. Hana beda lé. Sedangkan ureuëng kaya nyang dipeulara sebagai abdi dalem Jawa nyan, ijih hana lé duek di Aceh. Ka jak duek Medan, jak duek Pulo Jawa keudeh. Tapi ureuëng-ureuëng meunita nyoe tingkat bupati jak duek Banda Aceh, hana lé geu lé ureuëng gampông jih. Ka duek moto mewah. Ya kan? Peue beda teuma awaknyan keu leubeh lé bak alèe cit kan? Sabab alèe cit watèe iplih campli, watèe iplih campli hana rasa keueung, iplih asam hana rasa masam jih. Sira hana rasa beukeue masin. Sabab alèe. Peue teuntèe nyang bak alèe. Jadi peu kheueh uroe nyoe tabiarkan alèe meunari-nari di ateueh capah uroe seupôt? Peu kheueh tabiarkan alèe meunari-nari di ateueh capah? Ka tanyoe leudat deungon hanya seubatas tarasa ureuëng Aceh ka jeuet keu sira dipeutamong lam kuah sipa-i hanya sebagai penyedap untuk peumangat kuah sipa-i. Oleh nyan ipajoh makanan, ijih peugöt geutanyoe keu ék jih. Meunan. Bèk lé Teungku. Geutanyoe kon sira peuleumak makanan jih, geutanyoe kon asam peumangat kuah jih. Jadi bansa Aceh uroe nyoe harus bangkit. Bangkit dan bangkit lawan keuzaliman nyan. Karena Aceh nyan ata bansa Aceh, kon ata bijéh blah di laôt nyan. Kon dan ata nyang meuraheueng peukheun keurimèh-keurimèh bak Jawa nyan. Arti jih uroe nyoe, kebangkitan bansa Aceh menjadi taruhan pertarungan yang luar biasa untuk takembalikan negara Islam Aceh, untuk tajeuet tapeujak huköm Islam di Aceh, dan ureuëng Aceh nyan bèk jeuet keu alèe. Meunan lé, teutap seumangat dan istiqamah, wajéb talawan keuzaliman, sekalipun keuzaliman nyan na di lingka keuieng teuh ataupun dalam masjid. Jeuet tadiskusi. Terima kasih, host. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh terima kasih Yang Mulia Teungku Agam Attaullah. Rakan nyang miyueb, meunyoe jeuet neutap-tap layé siat neu-share kan. Tapulang watée keu Ayah Hijrah, gurée geutanyoe, sahabat, keluarga daripada deklarator Aceh Merdeka. Gét Ayah, watée dan teumpat, kamoe pulang bak droeneuh, neubuka mic. Hana lôn lakée idin, lôn teungoh lôn pajoh makanan duek ka malam. Gét. Teungku Rimueng Jeunieb, silakan. Mukadimah bacut Teungku Rimueng Jeunieb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Pi gét that geupeugah haba Teungku Agam kan. Jeuet keu juru bicara, juru bicara luwa nanggroe nyang tapeuduek kan. Nyan wali nyoe harôh tapeupah nyoe keudeh. Tato nanggroe-nanggroe ka mato bacut-bacut. Dan han jeuet tapeulalée droe tadi nah. Bicara di awaknyan harôh di batu-batu nyoe. Tura juluan nyan lé ku lagée di Australia nyan tarian-tarian Aceh cukôp le ka geuputa-puta. Nah, nyan lagak that. Ureueng nyang bèrèh that. Bagi ureueng tuha nyan, miet bunoe na meurumpok miet dua sidroe kan yah jih dipoh nyang meuasap-asap abang jih timbak. Dicerita bak lôn kok seudeh lôn. Rupanya ibagia. Lôn hana kuteupeu abang jih. Ibagia. Nah, saboh grup meunan nyang awai nah. Aceh Selatan. Dicerita rhoi mata lôn bunoe. Sampai jiwa jih memang ikot tanyoe cit. Nah, lagèe ureueng tamita ureueng asli bèk lagèe bunoe lah. Nah, ban. Meunan deh, host. Lanjut bak ureueng laén lôn, lôn deungoe deh. Beuh. Gét, terima kasih. Gét, Teungku Ruslan, lôn pulang mic bak droeneuh. Jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Alhamdulillah, pujoe po sidroe Allah. Seulaweuet saleuem keupada Nabi geutanyoe junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilôn kon keuneuk peugah haba, ilôn keuneuk deungoe. Meunyoe peue kheun, meunyoe lagèe Teungku Agam peugah haba nyan tadeungoe-deungoe kamoe bak radio jameun, inoe ka geupeutrang malék. Karena lôn hana lôn deungoe bak Wali Hasan Tiro, hana lôn deungoe, hana lôn pok ngon gobnyan lôn. Lôn ingin deungoe penerangan. Man meunyoe ka na nyang peugah, bah kudeungoe penerangan mantong. Man ilôn nyang hana galak kan, tanyoe sama keudroe-droe teuh, walaupun laén misi dan misi tanyoe kan, tapeukah-peukah ureueng tuha nyan bèk sari. Ha, ndak beuet ngon siblah meunoe, ngon cit tanyoe ngon lam TikTok kan. Tapi lôn meunyoe nyang lagèe meunoe, lôn walaupun jih hana galak aku. Nyan lagèe keuneuk peusampoe lé lôn, maka jih sigoe-goe Bang Bio, meunyoe ureueng tuha nyang tanyoe tahormati, bèk tapadu ngon ureueng reutak lôn. Reutak lôn ureueng bangai ni, tapadu ngon ureueng tuha nyan hana göt, ilôn pih teungoh bangai ku, tan kuteupeue sapeue. Ka kukheun keu ureueng tuha nyang kon-kon. Nyoe kan na Teungku Agam, lôn ingin deungoe mantong, peue kheun, alah penerangan. Nyang bahasa lôn deungoe jameun nyan tim penerangan. Bah lôn deungoe mantong ilèe. Ka jeuet, terima kasih. Noe mantong dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét bacut lôn klarifikasi. Nyan hana jeuet tamaklum, karena mantong jeuet tapeugah, beulaku ureueng kureueng ileumèe, hana akhlak, baik dari segi peugah haba, nyan hana jeuet tamaklum. Jadi, deungon na acara lagèe nyoe, taharap rakan dan teungku nyang bunoe nyan beujeuet geuubah akhlak budi peukeureuti gobnyan, sehingga peue nyang geutanyoe peutroh dan troh bak gobnyan, peue nyang gobnyan deungoe beujeuet geupeusampoe bak gob lom deungon akhlak nyang saban. Jadi nyan meukait deungon disiplin akhlak droe geuh nyan. Oke. Raja Muda, nyoe watèe keu droeneuh, silakan. Yang mulia Abang Bio, sorry lôn saban cit ngon Teungku Ruslan tanyoe, narasi lôn. So, jadi, lôn ka tumpôi batèe nyoe kan, teungoh tasa Abang Bio kan, teuma hana masalah sih kan. Tapeugah berarti narasi. Lôn narasi lôn meunoe, berarti ileumèe nyang ka lheueh geuba lé Paduka Al-Cahin, nyan tanyoe ureueng meuiman kon hantom takheun Hasan Tiro. Wali negara takheun atau Teungku Hasan Tiro. Tanyoe kon beuna etika tahargai ureueng tuha kan. Nyoe Hasan Tiro ikheun, nyan ka teunoe anti nyoe senior gobnyan hana, kan, hana adab. Jadi hana tapeumulia, sedangkan gobnyan ureueng mulia tetap payah tapeumulia kan. Meunan. Jadi lagèe nyan ilèe bak lôn Bang Bio beuh kan, satu lôn tamah beuh lôn deungoe ilèe Bang Bio beuh, terima kasih, na rekan-rekan. Gèt, malam nyoe na janji ngon Teungku Fahmi Fauzan. Neutulông share sigoe link nyoe keu gobnyan. Mungkin tuwoe geuh ataupun lam keusibukan kadang. Gèt. Ho gata, silakan neupeuhami mukadimah bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut bak lôn lagèe nyoe. Hai lôn maén gasa-gasa aju meunan kan? Mukadimah, Teungku, mukadimah. Gèt. Meunyoe lôn neuk tanyong nyoe bacut bak lôn. Mukadimah, mukadimah, mukadimah bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Segala puja bagi Allah. Semoga dalam rahmat umat. Jadi lôn na neuk tanyong bak Teungku Agam bacut. Gampông laén meusiploh treuk nyak jeuet tapeugèt saboh beuntuk peujuangan. Nan mantong. Terima kasih, adak jeuet. Gèt nyoe lôn jaweueb. Peujuangan tanyoe saban ateueh nan Aceh Merdeka. Walaupun na ureueng nyang teuka jak halang-halang peujuangan Aceh Merdeka, baik luwa ataupun dalam. Neu-DM lôn mantong lam likot, ataupun neu-DM langsung bak Teungku Agam. Meunyoe peukara nyang droeneuh peugah nyan. Oke, lôn kira nyan ka jeulaih. Gèt, bacut, lôn keumeung tanyong bak droeneuh nyang mulia Teungku Agam Meutuah. Jeuet neupeutrang siat pakriban cara sipa-i Jawa nyan jibagi hase daerah di Aceh. Atra Aceh nyang ka icu meuthon-thon, meujuta-juta US dollar nyan pakriban dibagi ngon peumeurintahan ngon lamiet jih nyang na lam nanggroe Aceh. Gèt meunan mantong peurtanyaan dari ulôn nyang mulia, watèe dan teumpat lôn tuan silakan. Gèt, terima kasih. Jih memang hana ibi sapeue keu ureueng Aceh, nyang na gaji saja ijok, keu bansa Aceh hana urusan. Bukti jih tapeugah laju, kan sumber data pendataan APBN ke APBD, ada ikheun APBA. Jadi Aceh thon nyoe, nyoe tapeugah thon nyoe ilèe, meuteumé 11,5 triliun. 70% ka keu peugawée jih, kan tinggai 4 koma sekian triliun treuk. Ka ipeuhabéh lé keupala dinas, ka ipeusiliek-siliek proyek, ya peugah rehab jalan, rehab rumoh, rehab tutue. Nyan na pih dua boh jalan nyang barô ipeugét, meunyan na. Biasa leubeh le keupada rehab jalan, rehab tutue, rehab rumoh. Ha, jadi, peugawée mantong di propinsi nyan, nyan peugawée propinsi di Banda Aceh, sorry. Nyan rab 14 ribée. Takheun gaji 3 juta jeuet, berarti siuroe 100 ribée. Seupantahan digaji ureuëng siuroe 100 ribée, peue nyang ipeubuet? Peue na ipeuteubiet surat 14 ribée boh surat? Nyan ipeugét saboh surat tu. Saboh surat 100 ribée lah. Hana. Dan 11 triliun nyang ijok nyan, teumasok keu teuntara inan, keu polisi. Masalah tu. Padahai nyang cukup aneh, keputusan DPRA Aceh dijak bi hibah keu lembaga vertikal. Arti lembaga vertikal nyang kon urusan pemerintah Aceh. Karena APBA Aceh nyan, anggaran pendapatan belanja negara, angkatan pendapatan belanja Aceh nyan ikheun APBA. Watée sigohlom dicairkan nyan kan DIPA ikheun, daftar iuran proyek anggaran. Sithon, sithon nyan 362 uroe dari 1 Januari sampai 25 Desember. Pakon 25? Karena 5 uroe teuk hana lé, hana dihitung lé, ka itôb buku lah tanggal 25 Desember. Sedangkan DIPA nyan ipeuteubiet Jakarta. Nyan ijok keu lamiet jih, hai peugawée jih, abdi dalem jih. Peue urusan ngon masyarakat, hana urusan sapeue kan, paléng geugila jalan. Dan nyang cukup lucu, ateueh nan dicok contoh di Lhokseumawe, dari thon 71 sampai 2018, nyan ratusan juta barel icok minyeuk dan gas. Oke? Sithon mantong ijok keu ureuëng Aceh hana sang. Hana masalah, hana trok ureuëng Aceh trok Malaya, hana trok luwa, mantong paneng sampai deuk hana. Nyan dianggap nyan pendapatan nasional, keunong dalam pasal 31 ayat 1, bumi dan air dikuasai oleh negara. Tapi hana diberikan kepada rakyat untuk menikmati kekayaan negara nyan, hana. Malah ipicrok ureuëng Lhokseumawe blah lancang uroe jih, meuibayeue pih tan. Nyan buet Soeharto uroe jih ngon Muzakir Walad. Gubernur pada saat nyan Muzakir Walad. Oke? Ateueh nan peue nyang icok lam bumoe Aceh nyan hana urusan ngon daerah. Dianggapnya urusan nasional. Pulo uroe nyoe ka ipeugah peraturan baru, limong menteri terkait tentang KEN ikheun. Peue KEN? KEN. Kawasan Ekonomi Nasional. Termasuk iteumé minyeuk meuseue peue keu i Simeulue ideh, peue keu i Pulo Banyak ideh, peue keu iteumé minyeuk lom i ateueh Haram Keundau, nyang ka buet beko nyang bekas-bekas dicok lé Asamera jameun. Keunan, penelitian eksplorasi Asamera di seluruh gunong Aceh, di Aceh. Hana urusan ngon pemerintah Aceh. Pemerintah Aceh meuparkir dari depu. Peue ta cit peugah? Hai, ata APBA bunoe nyang leubeh pada gaji bunoe. Nyang meukeue listrik mantong hana soe bayeue. Pulo meunoe, pegawai-pegawai honor mantong hai bayeue. Ka payah tôb mandum kan? Nyoe tinggai tapreh mantong hana ijak kantô di pegawai. Hana soe bayeue. Contoh, polisi dong bak jalan baroe jih. Nyan na gaji jih 100 ribèe sijeuem, 2 jeuem 200 ribèe. Uroe nyoe hana lé polisi dong bak jalan hana ibi péng. Hai gaji biasa, gaji buleuen na. Lagèe DPR. DPR sigoe peugah rapat jih, nyan na gaji 5 juta sigoe rapat DPRA. Tapi uroe nyoe hana lé peugah rapat, hana soe bayeue, hana péng. Karena Indonesia ka bangkrut. Defisit negara luar biasa. Utang 20 ribèe US dollar. Kan dollar, rupiah. Triliun, triliun, 20 ribèe triliun, T, ya, triliun. Sabab 1 miliar, 1 triliun 1000 miliar. Ka, soe bayeue? Jadi, meusti iteumé méuh di Tangsi, iteumé méuh di Geumpang, iteumé méuh di, uroe nyoe karena iteumé batu bara di seluruh pantai barat, keu babah rot. Meuteumé nyoe, meuteumé jih, biji beusi di Lungkop Aceh Timu. Hana urusan ngon pemerintah Aceh. Sabab ka dipeugöt kompensasi, hanya pemerintah Aceh ilakèe izin saja, ipeugöt rekomendasi ka diteken gubernur. Meunyoe dimiyueb 200 hektar, nyan urusan bupati, rekomendasi bupati. Meunyoe di ateueh 200 nyan urusan gubernur. Uroe nyoe ka hana lé ka itarek mandum. Nyan watèe awai-awai nyoe menyerah lah. Nampak? Peue urusan man? Nyan asli jajah hana geuteupeue. Na nyang tanyong lom uroe nyoe kiban jajah geupeugah. Karena klo watèe tapeugah, hana ideungoe haba geutanyoe, karena jih ka awai benci geutanyoe. Maka di dalam khasanah geutanyoe makhluk sosial, meukeusé mantong nyoe jeuet beungèh teuh. Karena nyan makhluk Allah. Meunyoe asèe pungo nyan payah taplueng bèk talawan. Meunyoe asèe bingkeng, taminah. Jih situgaih droe geumeugroh. Tapi uroe nyoe meunyoe awai phon deh ngalom sapeue-sapeue ka beungèh teuh keu gob, ata geuh nyan hana teumé deungoe lé jih. Ka beungèh laju. Ilôn uroe nyoe, bèk lé keu bansa Aceh nyang geutanyoe hormat. Meukeu sipa-i hana beungèh ulôn. Nyoe meurumpok lôn geutanyong, "Hai, peue buet Aceh?" Tugaih, tugaih peue? Teuntra lôn bang. Nam prang nyoe? Hana. Peue tugaih man? Lôn damé peugah bang jih. Tapeugah jih. Na ka teupeue peue nyang ka peubuet droe keu seulama nyoe? Hana bang. Nyan mamandum nyan. Droe keuh ka ipeugöt keu robot. Ka dipeurintah-peurintah nyang maté droe keuh treuk nyang ikirém u Papua. Ka ikirém jameun u Aceh. Jeundeura-jeundeura nyan ipeusép-sép boh keudroe jih. Ha? Dinikmati nyang ka muprang nyan, nyang kaya jeundeura lé. Na ka teupeue awak kah ka ipeugöt keu robot. Lagèe nyan bèk tapeugah. Geupeugah beungèh teuh keu teuntra. Iji peue na iteupeue nyan ka robot, robot Jakarta mandum nyan. Nyang bacut-bacut ka beungèh laju. Oi, lôn meunoe-meunoe. Nyan hanjeuet. Tanyoe peureulée tabi peumahaman. Karena di dalam udeb manusia nyan na keuyakinan geukheun agama. Pakon ureuëng droeneuh beungéh meuteue watée iteunak teungku, watée iteunak ulama meuteue? Karena keuyakinan tanyoe nyan ureuëng syiek geutanyoe. Gurée nyang peureulée tapeuseulamat. Tapi karena lôn di-framing, difitnah, ipeugah lôn kheun keu teungku, kheun keu ulama. Karena nyan dilakukan oleh awak-awak nyang hana seunang Aceh merdeka. Khusus jih bansa blah di laôt nyan dingui ureuëng Aceh ipeupaké geutanyoe. Di ureuëng nyang ipeupaké nyan hana trok iéleumé jih. Ipeugét keu robot sipa-i. Lagée awak Aceh tamong teuntra. Peubloe leumo, beusogok, beujeuet keu teuntra, nyan kon bloe maté. Cuman tapeugah man ka yakin jih, mungkin ngon Pancasila tamong lam syeuruga. Oke, poin jih, segala sumber SDA kan, sumber daya alam di Aceh, golom pernah dirasakan oleh bangsa Aceh selama 80 thon. Hana dilakukan pembangunan di Aceh. Soe peugah na pembangunan? Inoe cara hitong jih, ya, cara bangai beda peugah cara. Dari Medan, keudeh, dari Medan, perbatasan Medan beukeun Sumatera Utara dengan Aceh, dari phon di perbatasan Sumatera Utara kheun, ya, Besitang, sampai trok keudeh u Banda Aceh. Jalan nyan jalan ipeugét lé Belanda. Padum lebar jih uroe nyoe? Tahitong treuk 80 thon padum meter na ipeugét awak nyan. Oh, watée ipeugét awak nyan padum icok i Aceh. Hana ipeugét, ipeugét jalan nyan nyang bagaih ipuplueng asoe bumoe geutanyoe. Contoh ikoh kaya beureuji. Hak HPH. Hak penguasa hutan nyang ipeuteubiet lé Soeharto geuboh bak than Cina, ka maté awak nyan mandua. 20 thon nyang ka leupah atau 30 thon nyang ka leupah ikoh kaya. Uroe nyoe bak ujeuen nyang geurasakan seungsara lé bansa Aceh nyang cok nikmat Jawa nyan, kan jajah nyang geukheun. Nyoe keuh sinoe hana muphom. Ilôn seumai nyan cit ka ruhueng bumoe-bumoe lôn seumai cok gas ngon minyeuk. Uroe nyoe tinggai di kuet nyan di Aceh Timu, di Medco nyan. Na ibi eumpeuen padum droe awak geutanyoe. Ka sangat nyang ibi eumpeuen nyan lagée peulara peukheun iték tadi. Iték jih pane na karu, pane ap-ap jih meunyoe tinggai irok-rok eumpeuen. Hah? Hampa. Jadi hana kontribusi Indonesia di Aceh nyang na jih dimerampok di Aceh, dimenjarah di Aceh, dijarah, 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 dijarah. Peue na pembangunan jih? Oh, takheun peugah jalan tol nyan kon pembangunan nyan. Nyan proyek ureuëng kaya, soe peugah jalan tol pembangunan. Nyang geukheun pembangunan, suatu pemerintahan dipeugah pembangunan yang diberi ke rakyat tanpa bayar. Walaupun dicok pajak. Nyang cukup seudeh di Aceh uroe nyoe, lheueh nanggroe teuh dicok, ituka nan keu lé nan Islam, keu lé huköm Islam, keu lé negara Islam, ka jeuet dari negara ka jeuet keu provinsi. Óh lheueh nyan icok asoe bumoe geutanyoe. Hah? Ipuplueng habéh-habésan. Watée tabloe tangén brok atau honda brok, payah tabayeue pajak keu jih. Padum goe rugoe teungku. Nyoe na utak keuh? Awak-awak keureuja bak sipa-i nyan. Di ureuëng geutanyoe cit hana jeuet tinggai Aceh payah plueng Malaya. Rab tiep uroe bansa Aceh, aneuk muda Aceh uroe nyoe leubeh 300 droe payah jak u Malaya tu. Payah plueng. Nyoe total sang rab 500 droe. Apa kheun? Rata-rata 200 droe lah. Rab tiep buleuen, tiep buleuen. Ha, pakon Jawa tiep ka meujuta lé kirém u Aceh transmigrasi, sabab hana prang lé di Aceh. Nyang peugét prang pih awaknyan kan? Geutanyoe peureunah peugét prang, peureunah tamé budi gampông droe. Jadi, singkat kata jih, hana hasil ikheun, hasil sumber daya alam, ikheun general resources, di Aceh nyan hana geunikmati lé ureuëng Aceh. Hana. Ureuëng Aceh nyan peutéh lagée manok maté lam krong geukheun. Manok maté lam krong dong ureuëng. Ha, hana daya, karena ureuëng Aceh ka peugah ka keunong taeun, kon mandum. Jadi ureuëng Aceh nyan ka lagée manok keunong taeun ni peugah. Meusungkup keunan ateueh bak teungoh meugreb, manok laén ka ilôn lam geureupôh jih seungab, inan hana jiteupeue meugreb, sabab mata itutôp sabe jih. Ditentôp mata uroe nyoe ka lagée manok keunong taeun seubahagian bansa Aceh. Dikalon penderitaan dan kezaliman yang luar biasa nyoe, nyang geukheun keji dan biadab. Nyoe bék bunoe ipeugah keu teungku, itamah teungku. Nyang lôn peugah, ureuëng-ureuëng nyang tôp mata ateueh keuzaliman nyan lagée manok keunong taeun di ateueh pageue teungoh meugreb nyoe. Nyan teungoh na jameun watée buet-buet, ya puléh manok lé ureuëng syiek nyan. Ha, manok biasa cra-cru, cra-cru jih tamong. Sabab nyoe tam biasa seumayang teungoh meugreb. Na manok keunong taeun ateueh pageue, keurenan. Bahkan, hana jiteupeue jih meugreb. mata teupet tapi. Uroe nyoe ka na abéh Aceh uroe nyoe di Aceh. Hah? Ditôb mata ateueh keuzaliman teuntang bansa Aceh. Hah? Nyoe kheun lôn nyang manok keunong taun. Nyoe beungéh peutujoh geu, peue peutupat that. Jadi hana geunikmati lé ureuëng Aceh, maka geukheun penjajah. Karena tugas penjajah merampok dan menjarah. Siapa melawan ditindas, ditimbak, dipoh. Watée peudong Lhokseumawe nyan, watée mantong aktif Lhokseumawe, icok minyeuk, icok gas nyan. Nyan hanjeuet toe geutanyoe nyan sikilo keunan. Soe toe iboh barô tadi. Dan dia nyang lucu awak Aceh lom jaga. Jeuet keu teuntra nyang jaga Lhokseumawe. Ha, ijak awak Bulek, ijak awak Jawa, iduek bak kursi leupon tadi. Na asi lah di dalam, leupie, ipajoh boh anggor, ipajoh ruti, ipajoh keju. Ya awak geutanyoe iuet lé babah. Bak jaroe budé sikrek. Kon keu kaméng Jawa ipeugah. Peuhi lé ureuëng geutanyoe. Watée tapeugah lagée nyan beungéh. Tapi meunyoe geutanyoe nyang mandum takawasi keudroe, hana ijak bansa Peuleudoi ya atu geutanyoe. Geutanyoe ka meurdehka lagée na indatu geutanyoe. Peue nyang galak droe teuh kan? Rumoh droe, nanggroe droe teuh. Asoe bumoe droe teuh tabagi-bagi. Leubeh tabayeue jakeuet, karena tanyoe negara Islam, aturan Islam mandum. Hana tapeugét sistem fiskal, moneter. Lé peue-peue ka cara-cara Yahudi. Ha, hana istilah tanyoe Bank Aceh nyan, kon syariat nyang ipeugét lé awaknyan. Nyan kon propaganda mandum. Ijab kabul saja syariat. Nyang laén saban cit ngon bank konvensional. Ureuëng nyoe ka ipeucrok bank nyan kan? Nyan kan monopoli sistem sekulerisme nyang ipeulaku ureuëng nyoe. Hana soe koreksi. Jameun hana sistem perbankan di Aceh lagée nyan. Na cara droe geuh. Ha, ulama geutanyoe, alim ulama geutanyoe nyang geuatô Aceh nyan sehingga bék jeuet keu riba dalam urusan perbankan. Ha, beutata harab ureuëng nyan. Mé Arab mau ureuëng Aceh beujeuet keu manok lagée manok keunong taun ureuëng. Nyoe payah beudôh mandum ureuëng muda, aneuk muda khusus jih. Bék cita-cita beujeuet keu lamiet Jawa. Jai kula manyang-manyang, ya seumah luweue thong Jawa, na kheun-kheun. Lôn leubeh seumangat nyoe. Keu lé kheun gureueng, saban na bijéh-bijéh bajeueng lôn galai keutiek bunoe, bék deungoe balong ipeugah. Ha, gaya-gaya peusesat bansa ipeugah. Mangat kai balik, kadang si bijéh nyoe, bijéh Jawa lahé di Aceh, aneuk tran. Kadang meunyoe bijéh Aceh, aneuk bajeueng kadang bijéh bajeueng, bahkan jikheun. Tapi nyang tapeugah nyoe karena lillah geutanyoe tapeugah. Terhadap Aceh nyan ata nèk geutanyoe. Ureuëng Aceh nyan ureuëng po nanggroe, awak laén peurusaha inan. Persis lagée ureuëng Aceh uroe nyoe geujak Malaya. Peue jeuet geupeugah ureuëng Aceh Malaya? Geukeureuja ngon ié reuôh ibayeue gaji kan? Meunyoe geumukat, geucok laba, beutôi kan? Tapi meunyoe geupeugah droe keuraja ureuëng Aceh Malaya, iboh neuh, idrop neuh lé polisi, idrop lé sibén nyoe keunoe. Jadi idrop lé imigrasi, paih habéh pisa, ka igari jaroe, igari gaki, boh itiek lam moto rio immigration. Na masa na nanggroe na. Hana sipa-i hana jak peutupat ureuëng Aceh nyoe, peutupat Jawa jih saja. Nyan seluruh KBRI seluruh dunia hana jak peutupat ureuëng Aceh nyoe, peutupat droe awak Jawa. Maka nyan nanggroe nyan beutôi-beutôi ata awaknyan. Padum ploh juta ka 59 juta Jawa tersebar di seluruh Indonesia sejak na Indonesia. Nyoe bak jameun Prabowo ka dua koma sikureueng kepala keluarga, rab 3 juta KK. Awak droe hana teumé jak itong nyan. Maka watée lôn peugah nyoe neudeungoe, oh na yum geutanyoe. Ka lagée yum bansa Aceh, ka lagée saboh manok, ka lagée saboh nyamok geutanyoe. Nyamok watée poh na soe bela jih. Sabab hana lôn deungoe na peungadilan nyamok di ateueh rhueng donya nyoe. Maka watée ipoh ureuëng Aceh ka meuploh thon hana soe bela. Na trok keunan deungon nyang jak sikula manyang-manyang, jak beuet manyang-manyang keupeue? Watée ipoh bansa ikalon keudroe. Peue lagée nyan Islam ka uroe lagée nyan? Lôn kon lôn peusalah Islam, hana. Islam hana salah. Tapi penganut Islam generasi 80 thon nyoe dari 45 ke 2025 di Aceh nyan cukup keji. Dipeubloe agama, dipeubloe ayat, dipeubloe doa demi kepentingan penjajah. Tapi kon mandum nyang toe-toe ngon penguasa sibaik. Hana jeuet keu pemerintah jih. Penguasa bertangan besi, penguasa tirani ibarat. Meunan ilée, tetap semangat istiqamah nyang seubeutôi jih bansa Aceh ureuëng po nanggroe, tapi asoe bumoe nanggroe nyan dipeuplueng u Pulo Jawa. Gét, terima kasih Yang Mulia. Kiban ho ka gata na statement bak droeneuh bacut? Hai bak lôn lagak that, meunyoe lagèe nyan lagèe geupeugah lé Teungku Agam. Ya, ilôn keuneuk deungoe seujarah bacut treuk, host. Jadi, peue keuh salah nyang lôn baca seujarah hana peue-peue. Hai kudeungoe lagèe nyoe, geupeugah masa keuruntuhan Kesultanan Aceh, mandat sultan nyan geujok bak Teungku Chik di Tiro. Jadi, peujeuet Aceh nyoe geujok lé Daud Beureueh, seudangkan nyan hana mandat sultan. Pakon geujak jok Aceh keu Jawa? Terima kasih. Gét. Nyan buburak dami nyan. Ho ka gata. Droeneuh ka trép neumeu'en TikTok? Na sihat kah? Oke. Gét, Yang Mulia Teungku Agam, jeuet secara langsung ju otomatis. Padahai ka sering-sering tapeutrang ata nyan bak TikTok segala macam, bak Facebook, tapi na gohlom trang jih. Silakan, Yang Mulia. Gét, terima kasih. Jadi, kekacauan lheueh saja Perang Dunia Kedua, Teungku Ho gata nyang lôn mulia, kan Perang Dunia Pertama kan 14-18, 4 thon kan. Lheueh nyan kan Perang Dunia Kedua, 42 keu 45. Ka 4 thon cit kan, meunyoe tahitung dari awal thon. Jadi, kekacauan geugadôh kepemimpinan di Aceh, sehingga watée mantong Belanda kalau teubiet di Aceh 1942, karena itamong Jepang kan. Nyoe kan persoalan geopolitik dunia pada peukheun persoalan perseteruan antara sekutu Amerika dengan sekutu Jerman. Karena yang menguasai dunia na dua boh kutub na nyan. Arti dua belah pihak. Jerman, seluruh Eropa Barat dikuasai jih. Asia, Asia Timur Raya ikheun Pasifik, nyan dikuasai lé Jepang. Sedangkan wilayah Mediterranean Sea, ikheun nyan Timur Tengah sekian nyan dikuasai lé Itali. Karena lhée boh kekuatan besar dunia pada saat nyan, dari 42 ke 45, dikuasai oleh Jepang bersekutu dengan Itali dan Jerman di Eropa. Jadi, nyang jeuet keu masalah paleng rayeuk, nyang uroe nyoe le ureuëng Aceh lheueh jiteupeue lheueh hana, lôn hana teupeue cit, karena lôn hana underestimate. Arti jih, lôn anggap ureuëng Aceh nyan lagée lôn. Maka na cit bahasa nyang hana lôn peutrok. Sabab meunurot lôn, ureuëng Aceh nyan lagée lôn. Karena hana merasa bahwa ureuëng Aceh nyan leubeh, lôn hana merasa bahwa lôn leubeh carông daripada ureuëng droen. Hana, meunurot lôn nyoe karena ureuëng laén han tem peugah. Ha, jadi harôh neudeungoe nyan lé. Nyoe meuseu pakon seluruh Eropa Barat dan Eropa Timur dikuasai oleh Jerman ketika dipukul mundur arti jih. Kemenangan balik watée dilawan lé sekutu Amerika nyang uroe nyoe menjelma menjadi NATO. 27 boh nanggroe di miyueb NATO nyan uroe nyoe dikuasai lé, NATO nyan dipimpin lé Amerika dan Inggris, Perancis lah. Dan Jerman sampai uroe nyoe hana jipeugét teuntra. Pakon dia beukheun lagée Jepang pih hana jipeugét teuntra. Karena ketentuan dunia, karena jih kalah perang dianggap bak Perang Dunia Kedua. Putra cit kan? Pasukan rela meunyoe Malaya. Han tem nyoe bak sipa-i. Oke? Jadi nyang lôn jak peugah, lôn peujeulaih ilée kon persoalan Abu Daud Beureueh, nyoe persoalan dunia ilée nyang harôh teupeue lé ureuëng droe. Di Jerman, seluruh Eropa Barat nyan 27 boh nanggroe. Sedangkan Eropa Timur sekitar rab 19 boh nanggroe. Uroe nyoe ka terjadi perpecahan luar biasa, ka meutamah lom karena Rusia, Uni Soviet ka jeuet keu 16 kan. Ka 37 boh nanggroe nyan. Singkat cerita, begitu na Jerman dihantam di Normandy, di daerah Le Havre atau Paris ini, na nyan phon itamong Amerika watée dihantam Jerman. Maka dipeugah na Pantai Normandy nan. Oke. Talo awaknyan. Jerman jih talo. Dikuasai balek lé pasukan NATO nyang dipimpin lé Amerika. Meunan cit di Asia, Natsuhiro, raja Jepang, geumeunyeurah ngon seukutu Amerika watée dibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14, tanggal 15 Agustus 1945. Di Jerman banmandum keumbali nanggroe nyang dijajah uroe nyoe lé seulama 3 thon nyan, keumbali lagée sot. Pakon geutanyoe Aceh hana lagée sot? Gara-gara Abu Daud Beureueh geubagabong droe geuh ngon Soekarno ie kreh nyan. Nyoe geukheun keusilapan dan keucilakaan seujarah nyang oleh Abu Daud Beureueh ateueh nan PUSA. Maka lôn peugah PUSA nyoe, Persatuan Ulama Seluruh Aceh nyoe. Nyoe Teungku Pancasila phon nyang keu awaknyan. Uroe nyoe lagée nyan cit. Keukôb lé Teungku Pancasila ateueh nan, peue kheun, organisasi Islam di Aceh nyan, uroe nyoe hana lawan lé, karena iseutôt na indatu thon 45. Kamoe, nyoe cukup kreueh ka nyoe muphom politik awak droeneuh. Ya, tapi kon mandum. Nyoe ka hana tapeumandum nyoe. Pakon di Jerman talok, nanggroe keumbali lagée sot, Inggréh keu Inggréh, menjadi negara Inggréh lom sot, cuma peumeurintahan jih nyang beutuka. Nanggroe jih lagée sot, huköm jih lagée sot, Belanda pih lagée nyan cit. Watée tamong Jerman, nyang kota Rotterdam teumpat lôn tinggai nyan, diringkeue saja. Cit hana lawan, Belanda ék-ék teubiet. Tujoh uroe ék teubiet, meunan keuhebat Jerman pada saat nyan. Nah, tapi meuwoe lagée sot, Belanda keumbali keu Belanda, Belgia keumbali keu Belgia, ikheun Belgium, Luxembourg, ha, banmandum negara-negara di sinan, peue keu Beograd, peue keu nyoe, peue keu jih, banmandum lagée sot. Nyang lucu di Abu Daud Beureueh, han geutem peudong nanggroe nyan na teujadi perdebatan antara ulama awai nyang setuju Aceh kembali berdiri sendiri lagée awai, di Abu Daud Beureueh cit gatai asoe droe. Geuingkar kepada nèk indatu geuh, geuingkar kepada Allah. Sabab geuh hana taat kepada nèk indatu geuh. Padahai tanyoe nanggroe nyang kana kan, established state dalam bahasa Inggris. Na kerajaan, sampai geutanyoe 44 droe raja sigoe, sampai lapan droe wali negara. Kan? Pakon lôn peugah ata nyoe beujeulaih, supaya ureuëng droeneuh nyan teuoh seujarah peradaban dunia. Bék neukira keujadian di Aceh hana hubungan ngon dunia. Karena uroe nyoe dipeugah lé sipa-i sabe bék kalon-kalon u likot, takalon ukeue. Biasa jih, nyang hana kalon-kalon u likot nyan, nan teupeue. Nyang hantoi kalon u likot, nan teupeue uroe nyoe peue teuma hantoi kalon u likot? Hah? Bui, bui. Ah, berarti beutôi. Asèe bui nyan teuka lôn likot lé tok ék. Malah nyi tok nyan asèe jih bak aki, bak ibu saboh. Hah? Bui lom meunyoe tiap picrok bui jameun, lôn sabab ureuëng picrok bui uroe Jumat. Ha? Watée diplueng nyan jih ipét mata lom. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh nyan kon dua peugah mamandum beuh. Hana peureulée jih ipét mata saja. Nyang penting jih hana urusan ngon gob, droe saja. Nyang kana uroe nyoe. Mindset jih, oriented jih keu dalam bahasa politik, orientasi jih. Jadi gara-gara dibom Hiroshima Nagasaki diteubiet Jepang thon 45. Ka, dari 42 ke 43, 3 thon hidup Jepang. Luar biasa pih keujam Jepang. Na ipeutamong teuntara Nippon. Cukup le ureuëng Aceh jeuet keu teuntara Jepang. Tapi Aceh-Aceh bangai nyoe keuneuk. Hana jih lah, keu hana marwah lagée uroe nyoe ureuëng Aceh nyang jeuet keu TNI, nyan keu Aceh bangai. Nah, nyang jeuet keu TNI keu mandum, kai peugah, oh, keu ureuëng Aceh bangai. Yo that takheun bangai. Bukan jih si carong-carong ureuëng Aceh. Meunyoe carong ka merdeka tu. Teumasok lôn bangai cit. Bahkan Aceh na merdeka. Poin jih, gara-gara keulompok PUSA, gara-gara Abu Daud Beureueh dan keulompok geuh nyan, peu kheueh Syamaun Gaharu, peu kheueh Hasan Saleh, ha, malah teujadi kan perjanjian Lamteh lom. Perjanjian Lamteh hana lé geuteken lé Abu Daud Beureueh. Dalam keulompok nyan na teujadi perpecahan lom, dipeupeucah lé, diadu domba lé Soekarno. Perjanjian Lamteh nyan, nyang teken nyan Syamaun Gaharu. Meupanglima tertinggi pada divisi nyan pada saat di ITI nyan pih kon Hasan Saleh nyang teken. Nyang cukup paléh pih lom Syamaun Gaharu nyan. Uroe nyoe jih ka maté kan. Padahai peue geupeugah lé ulama geutanyoe, Teungku Hasan Krueng Kali. Bék, peudong nanggroe droe teuh. Ilawan lé bijéh Vietnam nyan. Na teusok-sok bijéh Vietnam. Nyang keudua bubé keu awak Aceh jih. Maka le that pengkhianat trok dari luwa dikhianati Aceh. Lagée dikhianati le saja wafeuet dan atau meuninggai atau manggat Raja Sultan Iskandar Muda. Ha? Dicok lé Iskandar Stani. Iskandar Stani nyan awak Pahang nyan, kon awak Aceh jih. Dikhianati sampai geudrop lé inong Sultan Iskandar Muda. Ha. Tho, kan Sultan, peukheun, Ratu Safiatuddin. Sampai maté binéh peunjara geutanyoe. Jeuet neujak u Banda Aceh, bak peukheun bak kuburan meukeutôb nyan dikeue, organisasi pucot nyang di peukheun kuburan pucot nyan nyang ditanom keunil-keunil nyang Belanda 17 droe sagai, 2700 droe nyan mandum Jawa di na. Mandum Maluku, awak Ambon, awak Bali tu kan, nyang jeuet keu keunil, hai, nyang jeuet keu marsusi Belanda. Maka geupeugah wali, kan, musoh indatu geutanyoe awak Jawa dari jameun Belanda ipoh geutanyoe awak nyan. Jadi dalam siklab-sikleb dari tanggal 15, tanggal 16 ibeuntuk BPUPKI, tanggal 17 ka Aceh, ka Indonesia merdeka. Wah, jeuet peugah nanggroe lam uroe. Maka pembukaan jih kan pemindahan kekuasaan ikheun kan. Klaim nanggroe hana jeulaih, sapeue hana jeulaih, huköm jih hana jeulaih, kai peugah proklamasi. Maka poin jih, kesilapan atau kesalahan nyan kon urusan lôn, tetapi Abu Dobreh hana geupeugah pih fakta integritas, sabab nyan hana jeuet geujok nanggroe. Maka pakon geulawan lé wali 4 Desember 1976, membuktikan bahwa wali hana geuteurimong pernyataan Abu Dobreh bergabung dengan Indonesia lagée hana nikah, lagée ureuëng kumpul kibu. Karena hana fakta integritas politik, hana persetujuan bangsa Aceh, hanya persetujuan kelompok pusat saja. Lagée uroe nyoe nah, keu le kelompok ureuëng-ureuëng meuagama di Aceh nyan nyang hana lawan sipa-i kon mandum beuh. Bék lôn seubut lom, teuka beungéh lom. Ipeugét muktamar dum, trok 13 goe ipeugét muktamar. Tapi teutap sipa-i, teutap jak u Jakarta teungku-teungku nyan, jak meuinta-inta bomieng ngon Jokowi, inta-inta bomieng ngon, alah, peue tapeugah. Ngon trok bak hotel, ka na aneuk dara inan. Enteuk nyoe tapeugah meunan ka beungéh. Pike ureuëng teungku lé na gasi boh kreh, kira hana cot boh keuh. Umok doa kau kheun keu teungku. Ipike teungku nyan lé lam langkeh bajée teungku nyang ipeulara lé sipa-i nyan, ipike na kunci syeuruga. Peugah Aceh Merdeka, peugah ju deh, tapi bék keu-keu ureuëng di dayah. Hai, Aceh nyan kon ata awak Aceh Merdeka beuh. Kon ata Aceh Merdeka, kon ata awak GAM. Ata seluruh bangsa Aceh. Meunyoe hana geucok tanggong jaweueb geulawan sipa-i, geuhnyan bagian daripada sipa-i. Meunan ilée, tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman. Meunyoe na nyang iem-iem droe keunan, nyan bagian daripada antek penjajah. Titik. Göt, terima kasih Yang Mulia Teungku Agam. Jeulaih, super elegan. Teungku Roslan, na statement bak droeneuh atau pertanyaan? Hana, hana pertanyaan bak lôn. Gét, lôn gantoe. Nyang di miyueb nyang na pertanyaan jeuet neu-request. Teungku Yahli nyoe ka watée droeneuh. Silakan, Yahli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullah. Syukur alhamdulillah, sama-sama geutanyoe panjat pujoe puwoe sidroe Allah, nyang mana pada malam uroe nyoe ka geubri keuseumpatan hingga geutanyoe ka dapat la sharing dalam TikTok nyoe. Semoga sampai akhé masa dengan cara profesional. Dan nyang sangat lôn peumulia almarhum Yang Mulia Teungku Wali Nanggroe Aceh almarhum Teungku Chik Teungku Muhammad Hasan di Tiro, dan juga penghormatan lôn nyang sangat lôn hormati Teungku Agam nyang sabe-sabe hana bosan geubri ileumé untuk geutanyoe generasi penerus maupun generasi pada uroe nyoe nyang langka tadeungoe pada masa-masa ubeut-ubeut geutanyoe. Dan bacut mantong bagi lôn, lôn secara pribadi, lôn pandang Indonesia nyan adalah bukon satu negara Indonesia, adalah memang titipan Belanda yang dibentuk untuk Indonesia, sehingga nanggroe geutanyoe lagée nyang dicok hase di Indonesia leubeh keujam daripada Belanda cok. Meunan cit, peue mantong undang-undang nyang jipeubuet lé Indonesia leubeh keujam daripada buet Belanda. Karena Belanda uroe nyoe teubukti seujarah nyang na uroe nyoe dikubu di Banda Aceh, adalah memang nyan entek-entek jih untuk jijak prang bansa geutanyoe Aceh, sehingga kuburan-kuburan nyang na ideh hingga ramé bansa nyang ditinggai di Belanda untuk dibentuk Indonesia daripada bansa Belanda nyang trok daripada Belanda. Jadi, seumoga ukeue, maka lôn peti nyang lôn, ateueh nama nan lôn nyoe, lôn hana lôn tuka sampoe keupat mantong. Kadang-kadang teuk na lôn tamong-tamong pat forum mantong. Bagi pribadi lôn, lôn hana peuneuk ragu dalam hai nyoe, lôn peuturi droe mantong, dikarenakan lôn kadang-kadang teuk na tamong lawét-lawét nyoe dalam forum nyoe na intelijen nyoe jih kan. Lôn ateueh nama nan peti nyoe lôn sangat meudukong peue nyang ka geusampaikan lé Teungku Agam, dan sangat lôn hormati gobnyan sebagai peuneurang generasi geulantoe wali nyang ka geuwoe bak Allah. Seumoga almarhum beugeutempatkan di teumpat nyang layak lé Allah. Seumoga beugeutempatkan di sisi droe lé Allah. Seumoga beulapang kubu. Inan mantong, lôn hana peutanyaan, hingga lôn cuman untuk lôn mita iéleumé mantong daripada sharing-sharing dalam forum Teungku Agam nyang sangat lôn peumulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat keu droeneuh Teungku Yali. Nyoe peue meutai Thailand? Bèk neujaweueb, bèk neujaweueb. Oke, göt. Nyan tapeugah haba lucu bacut. Lôn kalon droeneuh serius. Oke, Abu Burak, statement bacut malam nyoe, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, meunyoe pertanyaan lôn hana, maupun tanyong jika geupeutrang jeulaih lé gurèe geutanyoe nyang mulia Teungku Agam. Beujeuet peue nyang geupeugah, ha, beujeuet neucok keu saboh peudoman peujuangan lah. Jadi, beujeuet bèk hék geupeugah. Geupeugah blah uneun, deungoe gulai punyueng uneun, teubiet rot punyueng wie. Teuh lagèe buet lagèe that lom. Ha, maka jih jinoe lôn sarankan bagi seluruh bansa Aceh, ka jeuet neupiôh. Geujak meuli bak bansa luwa nyan, ka jeuet neupiôh. Kaseb na. Ha. Ka jeuet tapeudong nanggroe droe nyoe. Tapeudong neugara droe nyoe, tapeudong keulai di kedaulatan neugara droe nyoe. Maka jih, jinoe peujuangan nyoe bak tanyoe. Ka tem peubuet, berarti jeuet tacok pulang kedaulatan tanyoe. Tanyoe neugara ka na, kedaulatan ka deuh. Nyang peugadôh habéh awak tuha-tuha awai. Lagèe geupeugah lé Teungku Agam nyoe. Maka jih, sabe nyang peureulèe peujuangan adalah para munafék-munafék dum. Keu depan nyoe, tanyoe bèk lé tabi, meunyoe tabi, ya, icok harta tanyoe. Nyoe hana lé tabi, peue pasai icok. Nyoe talawan, peue pasai icok. Kan jeuet beutôi nyoe. Maka jih lawan. Wajéb lawan. Deungon iman nyan. Wajéb tabeutôi bansa droe nyoe, harta droe nyoe. Tabagi keudroe, tacok keudroe, takelola keudroe, peue urusan ngon awaknyan. Inan di daerah ilôn Teungku Agam. Dan Teungku Bio, lanjut. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan ka lheueh geupeuingat lé Abu Burak, syedara rakan sahabat geutanyoe nyang mantong meuli. Ka jeuet neupiôh geupeugah, bèk lé teuga that neumeuli. Ladôm nyang teulat teukeujot. geumupakat, geupeugah istikharah. Persatuan Ulama Seluruh Aceh, SUA. Igoe 2007 peugah partai nyan, 2023 ka teulat meuli, ka tinggai keurimé. Lieh cit. Walaupun tumpôk ék ka abéh, ka abéh lieh igoe, lieh cit dah tinggai keurimé. Cukup malée dah. Goe, terima kasih nyoe pat na Bang Andrea. Silakan Yang Mulia neubuka mic meunyoe na neuk tanyong atau statement. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salam. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Dari lôn mungkin ka lheueh geupeugah mandum bunoe lé Teungku Agam, masya Allah. Cuman untuk mengingatkan lom, haba nyoe saling mengingatkan, saling edukasi. Lôn nyang di nanggroe jinoe ka sering that berdebat ngon awaknyan. Lôn teutap lôn peuingat, lôn bri gambaran perjuangan baroesa nyan. Nyan adalah perjuangan masyarakat, perjuangan bangsa Aceh, kon perjuangan nyang ideologi untuk damai. Nah, jadi meunyoe meunurot lôn kon perjuangan nyang ka duek-duek nyan. Nah, meunyoe lôn karena lôn di nanggroe hana that lôn peujeulaih, meunyoe lôn peugah 15 minit troh ju awak nyang teumpat lôn. Jadi, meunyoe dari lôn, bék sagai terpesona ngon perjuangan nyang ka lheueh dilakukan lé awak nyang ka lheueh berdamai. Bék sagai-sagai, karena nyan dipoh mental seumangat tanyoe berjuang untuk memerdekakan Aceh. Nah, jadi awak-awak nyang duek nyan kon mandum. Nah, jadi kiban cit tanyoe nyoe sabe keudroe-droe nyoe lam gampông tapeugah sidroe dua, tapeuseumangat keulai, tapeuyakin keulai. Bék ijak awaknyan didoktrin tanyoe ka damai, hana mungkin lé merdeka, nyan bantah aju. Lôn sabe-sabe lôn bantah nyan. Sabe-sabe jeuet keulawan bak keudè kupi ngon awaknyan. Nah, nyang asai ka hana cocok ngon awaknyan, contoh almarhum Bang Cage di Bireuen kalon. Nyan soe nyang poh, kan jeulaih that. Tanyoe tateupeue, tapi abai. Abai, tapatéh nyang salah. Nyan rusak that ureuëng tanyoe. Nah, mungkin gambaran lôn haba peuingat, lôn peuyakin dan ka lheueh geuwakili lé Teungku Agam. Nyan dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bak Raja Muda, ho ka gata peue? Ho ka gata na pertanyaan lom, ho ka gata ataupun statement ataupun nyang ka lheueh geupeugah lé Teungku Agam bunoe. Nyan, peue na itamong bak droeneuh, na muphom kah? Ci neupeuhami ho ka gata. Alhamdulillah nyang ka geupeugah ka muphom kan. Dak han habéh mandum bacut-bacut masih. Nyoe pandangan ukeue bacut. Contoh, neupeugah contoh saboh. Contoh nyang muphom masih lagèe lagèe nyang ka geupeugah berarti kesalahan meunoe inan. Ya, inan nyan peringatan. Nyoe pandangan ukeue bacut, host. Ukeue meuseu nyoe lagèe takalon uroe nyoe singoh pih demo rayeuk di Jakarta. Arti jih, pusat nyan teungoh meulumpu. Apakah na cara untuk Aceh nyoe taneuk peudeuh bak donya bahwa tanyoe han sanggob lé memang? Nan mantong. Terima kasih. Cara salah saboh jih, takuatkan media nyang non government, takampanye teuntang keuadaan di Indonesia nyan, nyan salah saboh jih cara. Nyan jeuet neupeugah piti seucara pribadi, jeuet neuyue peugah bak AI. Bicaralah kepada publik keadaan sebenarnya, kondisi ekonomi Konoha, dan kemudian mari kita buat persiapan-persiapan. Kaum intelektual Aceh, bicaralah kepada publik keadaan sebenarnya, kondisi ekonomi Konoha, dan kemudian mari kita buat persiapan-persiapan. Kaum intelektual Aceh, bicaralah kepada publik keadaan sebenarnya, kondisi ekonomi Konoha, dan kemudian mari kita buat persiapan-persiapan. Kaum intelektual Aceh, bicaralah kepada publik keadaan sebenarnya, kondisi ekonomi. Oke. Jadi, selama 20 thon, intelektual Aceh, 80% nan droe dari itu. Media tapeugah sejarah Aceh. Akademisi-akademisi nyang ka icetak lé Jawa nyan, nyan nan droe dari itu. Meunyoe awaknyan jitem keureuja sama, insya Allah bagaih meurdehka nanggroe geutanyoe, Aceh Sumatra. Nyan mantong ho ka gata. Karena intelektual kampus, intelektual dayah, ka meurasa meudarah gapah tanyan, nyoe tugaih tanyoe tasah ulée keulayi, tapeupisah antara leumak ngon sie, antara ié ngon leuhop. Nyang keu nyoe tugaih ka 2 thon tapeupisah ié ngon leuhop. Kapai ka lheueh geuseudiakan lé wali, kapai Aceh Merdeka. Ateueh nama Aceh Sumatra Nasional nyang kapai peujuangan geutanyoe. Cuma lawét nyoe itamong leuhop u dalam, pane udeb meusin. Nyang keu nyoe watée tapeupisah ié ngon leuhop, tapeupisah leuhop ngon minyeuk. Maaf. Tapeupisah minyeuk ngon leuhop. Meubeureukon minyeuk ngon leuhop meusigoe tamong, pane udeb kapai. Teungoh-teungoh mangat ijak ka payah bongkar lé meusin. Ka thab thueb lé, ka coh lé, ka lé maté meusin. Jadi kali nyoe beubeutôi-beutôi minyeuk tapasoe u dalam. Nyan meusin ka lheueh geukeubah lé Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Ateueh nama Aceh Merdeka, Aceh Sumatra Merdeka. Jadi bék tapasoe leuhop lé u dalam. Meunyoe kira-kira na leuhop, DM lôn u likot. Nyan Teungku ka rhoh meupasoe leuhop lam meusin nyan, kon lé minyeuk. Meunan jih. Gét, lôn pulang mic bak droeneuh nyang mulia Teungku Agam, watée dan teumpat kamoe peusilakan. Jeuet, nyoe pih lôn lheueh nyoe lôn treun, ka treb cit ka bunoe. Poin jih, lheueh tadiskusi geutanyoe mandum. Inoe peureulée tabuka cara kalon situasi di Aceh. Karena ureuëng Aceh nyan terdiri dari phon masyarakat biasa. Di dalam masyarakat biasa nyan lahirlah para tokoh masyarakat. Lheueh nyan lahirlah alim ulama, lahirlah intelektual kampus, akademisi, lahirlah ureuëng-ureuëng nyang jeuet keu peudagang, saudagar, pemuda, santri. Kan mandum kan, rot 27 boh komponen itu. Dan watée uroe Jumaat, ureuëng Aceh mamandum geujak Jumaat. Meusaboh lam Jumaat nyan kan? Di dayah lagée nyan cit, di masjid lagée nyan cit, di meunasah lagée nyan cit, di kantô lagée nyan cit, mamandum meusaboh. Maka lôn hireuen, kalimat meusaboh nyang ikheun-kheun bak TikTok nyan hana ipeujeulaih, meusaboh peue lé, meusaboh lantong ék Jawa nyan, awak partai pih meusaboh. Partai lokal, partai nasional, soe peugah hana meusaboh. Nyang hana, na teupeue nyang hana? Lagée ureuëng muka kupi. Warong kupi seuluruh Aceh nyan na 15.000 boh warong kupi. Nyang hana lam warong nyan na teupeue? Nyoe geutanyoe meukat. Servis. Servis dan marketing jih. Nyan nyang tapeubloe sinan. Meunyoe ié kupi saban mandum. Taboh saka, taboh ié. Na glah, na pingan, na piréng. Beutôi kan? Tapeuduek ateueh meja, teuma teumpat kadang nyang berbeda. Ikheun marketing. Nyang beda jih peue lam servis. Ureuëng peubloe jih kiban. Peue na ramah, peue na nyoe na jih. Lôn meuwoe keu peukara Aceh, bék treb that lôn peugah nyan. Di Aceh nyan mamandum ureuëng Aceh meusaboh. Tapi geupeusaboh droe geuh dalam peujak program Jawa. Nyoe hana jeuet tateurimong. Di meuseujid saban, di meunasah saban, di dayah, di kampus. Mandum saboh. Tapi hana meuseujid raya baroesa. Ha? Bak 17 Agustus i luwa, 3 uroe 3 malam imeuzikir untuk dipeukong sipa-i. Ipeubloe nan Asmaul Husna cit kan? Nan Allah lah. Soe peugah kon teungku? Watée takheun teungku Pancasila, mama beungéh. Nyan, peukheun Majelis Zikrullah, Majelis Zikrullah Aceh, MZA. Kon dimeudoa, kon dipeubloe doa, kon dipeubloe Quran keu sipa-i. Sedangkan sipa-i kon nanggroe Islam. Nyang nanggroe Islam ata nèk itu'oh. Na jahé pih hana ureuëng. Jadi bék ban neukira ka meulimbot-limbot, ka nyoe ka jih ka mamandum ban meutitik mamandum eungkôt. Nyoe kon kheun kureueng, bék treuk ibeudôh bijéh-bijéh bajeueng, han jeuet ideungoe. Oh, ka geukheun keu teungku lom. Bék na fanatik buta, hai teungku meutuwah, ka 80 thon kaseb nyan. Hah? Bék awak meulitan lam brôk ruhueng lôn teupeu. Meunyoe awak politik, bék politik lam tong ék nyan lôn teupeu. Bék politik ruboh neubatée na, panjang masa, 80 thon ni ruboh. Peu keu partai nasional, peu keu partai lokal. Partai lokal baru 20 thon kan? Baru lhée boh periode. Ha. Jadi nyang hana ureuëng Aceh nyan, Hana lé geuteupeue droe geuh bahwa nyan saboh bansa nyan, saboh neugara akan tapeudong neugara lagée nèk indatu geutanyoe peudong. Pakon taulang-ulang ata nyoe? Sabab peusoalan jih memang inan iduek. Keutika bansa nyan hana dilawan lé dan hana ituri lé soe droe, hana ituri soe peunjajah. Hana peurlawanan, kareuna hana ituri droe. Meudroe taituri, kiban cara ituri musoh. Kiban cara ituri peunjajah. Itreun ateueh podium, lheueh dimé dakwah, peukeuh limé khutbah, kana na sipa-i nyang kota Kure Aceh, ka intan-intan mieng keu na. Memang bagus dakwah bapak tadi. Memang bagus khutbah bapak. Ayo kita minum dulu, Pak. Ai keu lé batak pane lé blah di laui jak. Ka layôh keu ju. Hana geuteupeue. Dan padum-padum droe, padum boh generasi ka meutuka-tuka nyang jak sikula, nyang jak beuet di Aceh nyan. Peuet boh generasi kan? Sabab saboh generasi nyan 20 thon. Na iteupeue bahwa harôh peudong nanggroe. Seandai jih jeuet geupeubeuet lam 3 minggu mantong, lam 3 alhat nyan, 2 jeuem ileumé Aceh merdeka, ka jameun ka merdeka Aceh nyan. Dan ka hana lôn peugah haba lôn malam nyoe. Teungku di dayah, awak jak sikula, awak lam kantô, oh nyoe hana, hana. Nanggroe teuh peue pasai tak deungoe jih. Nyoe lam dayah ka peuék bendera merah putih 17 Agustus. Di aneuk miet santri pih kana hana jih lagée nyang geupeurunoe lé gurée. Bèk treuk jih ingkar keu gurée. Ka durhaka treuk geupeugah. Nyan nyang ka ingkar gurée kan treuk durhaka. Han ka tamong lam syeuruga nyan ileumé nyang teuleubeh hana beureukat ileumé keuh. Jak lom bawai. Ujong-ujong ka peuék bendera ipai. Hah? Dua ga minggu sigohlom 17 ka latihan lé. Hah? Kadang na nyang pitam rubah ipai idong aneuk gob, mubuoh na ipajoh. Peuhi kan lé? Na jameun ata nyan? Bèk tapeugah ukeue lé, sabab ukeue hana disakalon nyoe. Jameun hana ata nyan sigohlom itamong Soekarno thon 45. Bansa Aceh nyan ikeue ulama nyang dong, pimpin prang picrok Belanda. Pakon uroe nyoe hana lé? Ikheun lom lé ceurapée-ceurapée bulut uroe nyoe, bijéh-bijéh bajeueng, pih kheun. Hana geuyue prang Teungku, Nabi jeuet prang. Teungku han jeuet. Soe rayeuk Nabi ngon Teungku? Meunyoe hanya sekedar Islam nyan hanya sekedar muamalah, hanya sekedar seumayang, hana peureulée Nabi geujak dang seuh prang. Karena tujuan Nabi geulawan kafé nyan, nyang lawan Nabi jameun. Kafé-kafé Arab Badui tu nyang hana jeulaih nyan. Kelompok-kelompok Abu Lahab nyan. Karena han jikeupeudong huköm Islam, han jikeupeudong syariat Islam. Han jikeupeudong simbol-simbol Islam dilarang jih. Man jameun Belanda jeuet taseumbahyang. Uroe nyoe keuh cit ikheun lé bijéh bajeueng uroe nyoe cit. Kon mandum, lé bijéh-bijéh bajeueng beuh. Bèk salah-salah deungon teuma. Hah? Peue lom Aceh Merdeka? Hah? Peue tak lawan jih, jih kan saboh agama cit. Jak lom bawai. Asai bang ka seunang droe. Moto beumewah, teumpat beumewah, inong meulhèe-lhèe boh sapo. Lam ija krueng kadang meudua dalam hana itho, boh 24 jeuem gong. Aneuk-aneuk dara gob koreh kan jih. Meutikui-tikui bacut. Awak kampus kan cit, ipeulu aneuk-aneuk mahasiswa tu kan. Tak ada kejadian kan. Kan tak peugah intelektual lagi. Nyang intelektual, nyang profesor ureueng carông, carông peue, carông ma nyan. Carông bak lieng lubo Jawa beutôi. Hana ilawan tu kan. Sikula geutanyoe, geudong ata tanyoe, icok soe-soe bumoe lom, 'oh trok bak peurunoe ureueng ka buku Jawa ijok. Pat peuduek lé utak nyan. Ilôn habéh kupiké. Ha, habéh kupiké lôn. Hah? Nyang sidum klo bang. Watèe sôk bajèe, sôk bajèe gogok ah kali. Trok Jawa ka itikui. Seudangkan Jawa lheueh na ikheun, hai, peue ka tikui kèe, kèe 350 nèk, 350 thon nèk kèe peubangai lé Beulanda. Awak kah peue na kupeubangai, kujak keunoe kèe kumita raseuki. Lagèe berarti jakon-jakon, na teupeue jakon kan, Jawa kontra. Nyan bijèh-bijèh Jawa nyang na di Sumatera nyan, atai mé lé Beulanda nyan ikheun jakon. Ureueng nyoe ikheun transmigrasi kan. Paham ho? Meunyoe geubeudôh ureueng nyan, geupeusaboh droe geuh awak kampus ngon awak dayah, ka payah plueng hana trok 80 thon. Thon 50 ka teudong nanggroe tanyoe, karena na teujadi pertukaran kekuasaan pada saat nyan. Na konferensi meja bundar di Den Haag. Awaknyan ipeudong ri, tanyoe ka nanggroe droe teuh. Dan Indonesia pih thon 50 baru daftar roh jeuet keu anggota PBB awak nyan. Kon langsung cit. Nyang habéh tapike uroe nyoe hana lé, bèk peugah Aceh merdeka. Idang dimeuanggok-anggok keudeh bak meudoa. Beuteudang, beukeukai keudeh Pak I nyan di Aceh nyan. Trok jak krong, trok kupiah, meuzikir ngon meusalawat keudeh, teubiet mata, meugabong-gabong keudeh ngon Jawa nyan. Watèe ikoh takue bansa Aceh nyan dipeuhaleue lé awak nyan, hana jiteupeue. Kiban cara puta lé tujuan jak beuet lé. Lôn teuma kutanyong ngon awak nyan. Keupeue lé tujuan jak beuet? Keupeue? Meunyoe nanggroe dicok gob, ureueng Aceh jipoh hana tabela. Keupeue lé tajak beuet nyan? Peue lé tujuan tajak beuet? Tapeuseulamat negara teuh kan? Tapeuseulamat agama teuh kan? Bèk icaci lé gob, bèk dipoh lé gob, bèk dipeurusak lé gob. Meunan Aceh nyang jeuet lé. Peuhi lé ka ureueng Aceh. Nyan aneuk murit jih hana tapeusalah jih, gurèe lagèe nyan jih. Padum goe ka? Ka peuet goe salin keuturonan kan? Karena pakon hana lagèe awak Palestin. Icok nibak batèe iteu'um teuntra Israel. Nah, uroe nyoe aneuk muda Aceh teubiet lam dayah icok nibak batèe iteu'um sipa-i. Hana, Teungku. Malah, isuet bajèe dayah jih tamong teuntra lé, tamong polisi. Cukôp le nyan teritorial dipakai, bèk lôn peugah. Hana lé, Teungku, hana geupeurunoe watèe nyan. Bèk lé geupeurunoe, meunan droe keudeh tutoe, kiban cara geupeurunoe gob. Geubeuet geuhafai Quran, jeulaih, jeuet keu hafiz, geubaca kitab. Tapi hana peureulèe peudong nanggroe lé, lagèe nèk teuh, hana lé. Kita sama-sama Islam. Orang Jawa kan Islam juga. Pemerintah yang sah bukan, tidak boleh melawan. Lah ikieng. Na khem nunggu, atau teungoh toe tarik lé manok, ya. Cara pèe bulut. Gara-gara apa cara pèe nyan ka habéh meutheun nanggroe. Alah. Meunan cit awak jeuet keu lamiet kanto-kanto nyan. Trok kanto hana keureuja, leubo inong gob. Nyang inong, lakoe gob. Tiep peuriksa hotel di Banda Aceh. Pakon gadôh kondom dum. Peue watèe tapeugah nyoe hareuem. Dakwah meuribèe goe, meujuta goe dakwah. Ritual Islam meujuta-juta goe tiep thon. Tapi ureueng Aceh meurana aju, meutem paneng aju. Jadi, poin jih nyang jeuet tarik keusimpulan, setiap nyang tapeutrang ata nyoe, kon tapeugah keu pribadi ureueng ata nyoe. Hana taseubut pribadi ata nyoe. Tapi karena na bijéh bajeueng dipelintir, dipeurusak, dipeugah keu tanyoe ka takheun keu gob. Sabab jih deungoe karena ka keunong ateueh rueng jih. Ha. Poin jih, tujuan geutanyoe tapeugah haba nyoe untuk takeumbalikan hak bansa Aceh nyang seusunggoh jih. Karena nanggroe geutanyoe dicok lé gob, soe-soe bumoe geutanyoe dicok lé gob, geutanyoe dipeugét keu lamiet gob nyang geukheun aneuk jajahan. Nampak ya? Nyoe berkewajiban banmandum generasi muda Aceh, peu keu tuha muda, peu keu teungku kon teungku, peu keu alim ulama kon ulama, hana piléh pareut, meunyoe meurasa droeneuh bansa Aceh, wajéb neubela. Nyan na nyang kheun lom uroe nyoe. Enteuk, tapeugah beugét-gét bak teungku hai, beutarangkul gobnyan, enteuk nanggroe keu bak jaroe gobnyan. Jak lom bak awai teungku, sang-sang nanggroe nyan ata sidroe-droe ureueng, sang-sang nyang han jeuet geucok tanggong jaweueb. Antara hak dan tanggong jaweueb banmandum bansa Aceh saban. Peue tarangkul, peue peurasaan nyan. Jadi, hanya iga nyan geuteurimong bèrèh mantong meunan. Meunan. Meugeumeuaneuk mantong payah geusuet luweue. Kiban cara geumeuaneuk nyang hana geusuet luweue? Suet luweue nyan kan keureuja arti jih. Jih tapeulop mata nyan nyang hana tasuet luweue. Nyoe trok bak suet luweue beugop. Kadang cit aneuk-aneuk koloni ikheun hana pakai nyan jih, karena ka model peue ikheun inoe. Cloning. Aneuk cangkok ikheun bahasa Boma Plang. Hah? Kenapa li? Jadi bèk na uroe nyoe ureueng Aceh. Bèk nyan, nyan ka teugah nyan ka geuseumeubeuet. Man jameun nyoe na geuseumeubeuet ureueng. Rumoh na jak sikula ureueng. Kamoe tulak crôn uroe nyoe. Jadi awak GAM nyang hana jak sikula hana jak beuet ka tuyom prang. Iga nyan hana peuthèk boh ureueng nyan. Wah, jeuet kungkheun peurak cit. Ci takoreksi uroe nyoe geutanyoe. Peue ta geutanyoe seulaku bansa Aceh, warga negara Aceh, nyang tabi keu negara Aceh. Bék tatanyong gob peue ibi keu droe teuh peue tabi. Lagée geutanyoe peugah meuseujid. Bék tatanyong, "Hai Teungku, hana lé-lé keu meuseujid?" Gét tanyong bak panitia meuseujid. "Hai, keupeue gét tanyong? Na kajok seumén meusaboh-saboh?" Gét tanyong keunoe, "Khuap ka tampa hai." Jih tanyong, "Hai, seumén lôn jok ureuëng ka habéh Teungku. Ka, nyoe kujok lom beuh." Nyan barô hebat. Gét tanyong pajan lheueh meuseujid nyan, pajan lheueh meulasah nyan. Sang-sang toke rayeuk keudeh, sang-sang teumeuji ata ma jih. Sang-sang Aceh Merdeka ata ma geutanyoe, sang lawan Jawa nyan ata awak agam. Na jeulaih ata lôn peugah nyoe. Sabab le that lôn kalon cara seumiké ureuëng nyan ka seumiké doktrin sipa-i dua. Teuntang geuh hana asyik jeuet baca doa saja. Ilôn hana dek muprang lôn. Ilôn hana payah lé usé-usé jih lôn. Na kheun lom, meunteue watée ka beureh, meunteue nanggroe tajok bak Teungku Pulan. Jak lom bawai. Meugeumeuaneuk mantong payah geuthot luweue ilée, geupeusur droe ilée, meuhana cot boh. Nyan kon useuha cit. Nyan geumeuaneuk. Bék lé geujak u blang. Bék lé tapicrok Jawa nyan, bék tapicrok kafé nyan. Nyan ka kafé goe lé. Hai, meunyoe meurasa kafé nyan, geukah kafé. Meunyoe hana meurasa, pakon ka buet geuh. Sabab buet leubeh bak kafé. Di jipoh bansa Aceh, dicrok atra-atra, dikoh haba-haba, ikoh boh-boh, isak haba Aceh. Ipeukab ngon asèe, iro ngon moto riu ka tuwoe. Itimbak lagée timbak bui ureuëng Aceh. Tiga timbak siuroe 56 droe lagée di ipak ibutong ateueh. Teungku Banta Gria itot bak pesantren. Galom pernah ureuëng Aceh geujak nanggroe grob lagée nyan buet gasa. Kon le that awak Aceh jak u Malaya. Galom pernah lôn deungoe, tapi cukôp le ureuëng Aceh poh Malaya cit. Keujadian seumeunya 24 droe timbak, maté. Padahai polisi bai dua droe, polisi sipil. Ha, baroesa ka teukeupak lom ureuëng geutanyoe. Rubeungèh. Sabab Mamadum ka iem, Mamadum ka lagée syaitan bisu dalam bahasa Arab. Ha, syaitan ahras, ahras. Jadi peue teuma jak sikula, jak buet thé manyong-manyong. Ujong-ujong ka reugam boh kreh keu Jawa ka beutukuk lutut. "Iya, Pak. Iya, Bu, silakan, Bu. Kepada Bapak Presiden, kami atas nama ulama Aceh mendukung Bapak." Ih, bangku kalon lôn bak TV atau takalon bak nyan, pane bijéh nyan. Ya peugah droe ulama lom. Kalau pernah tadeungoe ureuëng peugah droe ulama. Oleh bai peugah droe pakon pribadi, keupeue nyang mé-mé ureuëng laén lom. Kami atas nama ulama Aceh. Kan mewakili seakan-akan, peue deungon gob jukôm malée teuh, tujoh keturunan malée teuh. Luar biasa kejam manusia nyan. Walaupun jih hana ipeugét macam-macam, tetapi deungon hana diem droe nyoe, nyoe ka saboh beuncana bagi bansa Aceh. Ketika bansa Aceh ka geubiarkan keuzaliman, ka geuiem ateueh nan meudum, hana geucegah lé keuzaliman nyan, nyang jak sikula, nyang jak buet nyoe hana yum lé bansa Aceh. Dan iéleumé nyan hanya seubatas meuaphai, meuaphai, meuaphai. Tapi hana jeuet tapraktek siuroe-uroe bahwa Islam nyan menjadi pegangan, meneumat di udeb, di dalam, meneumat bansa Aceh geumudeb dan geumeumati ngon Islam. Hana jeuet lé Teungku. Heh, sabab hanya seubatas semboyan. Aceh Serambi Mekah. Kamoe provinsi Islam. Malée ék-ék teuh. Tujoh keturunan malée teuh. Dalam trok beukah presiden, bék taseubut nan. Beukah nyoe beukah jih, meugot keudeh. Mutang bajée-bajée, mutang ya ija reudah bak gob. Beubiak dang keu Jawa sungkup nyan. Peusungkup droe lom, ka na Jawa sungkup jih peusungkup droe lom. Ka cukôp jeulaih padahai ka meuthon-thon tapeugah, tapi utak bak ulée boh ibuduek. Hana lôn kheun lé bacut, sabab hana mungken utak bacut. Meunyoe bak ulée boh bisa jadi, karena sebagai peusemangat mungken. Meunan ilée jih lôn peutrok, berkesempatan bansa Aceh uroe nyoe bangkit dan melawan kezaliman di Aceh nyan supaya ureuëng Aceh nyan na marwah, bék lagée bansa lamiet. Meunan ilée leubeh kureueng keu Teungku host. Lôn pih lôn lakée meu'ah, harôh lôn treun. Peue mantong nyang lôn peugah nyoe, hana lôn peugah keu ureuëng, nyoe lôn peugah ateueh nan dakwah peujuangan, syiar peujuangan demi kepentingan nasional Aceh dan demi kepentingan bansa Aceh nyan keudroe, bèk sampai jeuet keu aneuk jajahan gob uroe seupôt ka 80 thon. Ka sép. Ka sép Teungku. Ka sép menderita bansa Aceh. Bèk gara-gara droeneuh tersandra bansa Aceh laén. Meunan ilèe, tiga treuk, teutap seumangat istiqamah, wajéb lawan keuzaliman di Aceh nyan deungon cara-cara fisabilillah, jihad dan syahid, karena geutanyoe bansa Islam. Terima kasih keu host dan terima kasih keu ureueng banmandum, ureueng syik lôn. Doa lôn, mudah-mudahan ureueng droeneuh bèk teupèh jaroe gaki, bèk sampai jeuet keu manok lagèe manok keunong taeun, geutanyoe nyoe kon manok keunong taeun dan kon ureueng Aceh nyan kon saboh jamoe dikeue bansa blah di laôt nyan. Insya Allah. Dan Allah, tameulakèe doa bak Allah, beugeubi lah hidayah Allah, beugeubi insaf bansa Aceh nyan. Bèk sampai ureueng Aceh nyan lagèe urat lam uteuen peuleueh-peuleueh droe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh yang mulia, terima kasih that-that ateueh nasihat dakwah Aceh Merdeka dan ateueh watèe nyang ka droeneuh bi tiep uroe, tiep malam dalam tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar kedaulatan nanggroe Aceh nyang ka jigila-gila lé musoh blah di laôt ateueh nama negara kolonial Republik Indonesia. Terima kasih sigoe treuk supaya Allah peulindong droeneuh dan geutanyoe beutateumeung kalon nanggroe Aceh nyan beumeurdeka. Amin. Neupeutreun lôn, yang mulia, Teungku Host. Gèt, terima kasih Teungku Agam.